Zion tate zingthawh nuam a hong thawhpih, biakpiakna hong sungtang khawmsak a nungta vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah. Tuni i thupi ding a lian mahmah, thupi ding a lian mahmah hehpihna hi ding hi. Khang Tangthu Masa a lian 21 a neu 13 i sim ding a, tua ciang ah Topa kiang huh ngen in ah, tua ciang ah a nuam in ah tukhawm ding hi hang. Tua ciangin David in Gad kiangah, keimah in lungkhamna lianpi khat ka tuak hi. Ama hehpihna lian mahmah ahih manin Topa khut sungah hong puksak inla, mihing khut sungah hong puksak kei in, a ci hi. Halleluiah, Topa, halleluiah. Na kammalte Topa siksan in Topa. Na humop Topa leng siangtho tungtawnin Topa, na nasempa Topa kiko ding ka hih manin, tu-in Topa ka leite Topa hong lok inla, ka kamte hong kek inla, a gingkhia awte Topa a mui bun dingin hong tahthiamsak inla, sathau hong nilhsak ta in. Na tate na zak ngei sasa ahih hangin, zak ngei loh bangin Topa, aw nangman tuikhum bangin khumsak inla, anlim bangin limsak inla, na tate gul le tang lungtang kuai-ah Topa, a mui bun ding Topa sathau nong sik nadingin, na nasempa Topa nidanga Topa nong sik mah bangin, Jezreel nong kisikna tawh Topa, hih pulpit Topa hong luahpih ngiat ta in. Huh ngen lungdam ko in, na Jesu ngiat ta in. Khut ah kong ki-ap hi. A hoih Topa khut bengna tawh pahtawi khawm ni. A nuamin tu ding hi hang. Hale, i Lai Siangtho thu ah lut pah i sawm ding hi. Leitung in ah hong thanemsak tawntung a, i Pasian thu in ahih leh hong thahatsak den hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Leitung in ah hong lunggimsak tawntung a, ahi zong i Pasian thu in hong lungnuamsak tawntung hi. Tuni nakpi takin ah i Pasian thu tangbul panin ah pan pah ding hi hang. Tangbul ah i pat ciangin ah, Khang Tangthu Masa lian 21 tang 1 ah, Satan in Israel mite gimsak nuam ahih manin Israel mi phazah a sim dingin David a hanthawn hi. Lungnuamsak nuam hi lo in ah, lunggimsak nuam. Hih lai-ah kong kal zeh pak nop in ah, i galpa Satan in ah hong lunggimsak nuam tawn, hong lunggimsak nuam tawntung in ah, hong lungkhamsak nuam den in ah, hi mah taleh nang le kei lungnopna tawh nosuahna tawh hong ompih den vanglian Topa a neite hi. Nosuahna tawh hong ompih den. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah i thu ah lut pah lehang, Israel mite gimsak nuam in ah Satan in David hanthawn i cih mah bangin, aman zong a galkap mangzopte hong sawl in ah, Jerusalem ah hong sawl ta in ah Israel mi phazah a sim dingin ah hong sawl hi. Hong sawl, amaute hong va pai. Mi phazah pen a manlang theithei in ah hong puak un ci. A yang galkap mangpa Joab in ah Israel sung khempeuh pai in ah Jerusalem ah hong ciah kik hi. Tua banah mi hong sim in ah, mite a vekpi in ah hong sim tak ciangin ah, Israel sung pan galkap thei ding 11000 hong mu hi. Israel mite sung panin ah galdo thei ding, teitawi thei ding, galmai-ah a muantak ding 11000 hong simkhia hi. Nihna, Judah sungah galkap thei ding mi 170000 hong mu, 170,000 mu hi. Mangpa lungkim lo ci. Galkap mangpa lungkim lo ahih manin ah, tua lai-ah a sim loh pawlkhat om a, Levi minam sim lo hi. Tua ciangin ah Benjamin minam sim lo hi. Hi in ah, tua bang dan a kalsuan tak ciangin ah, David pen den ah i gen mah bangin ah, a mipi Israel mite gimsak nuamin Satan hanthotna a ngah ahih manin ah, tua bangin hong kalsuan ahi hi. Tua bang a kalsuan tak ciangin ah Topa lungkim lo in ah, hih lai bang gen hiam cih leh, tua ciang hih thu ah Topa lungkim lo a, Topa in Israel-te vatgawp ding khensat hi ci. Israel-te tungah gim a tunsak ding pen hong khensat hi. Gim a tunsak. Hong khensat tak ciangin ah David zong lauthawng mahmah. Topa aw, ka khial hi, hong maisak in, ci-in ah thum. Ahi a tua pen sang pah lo hi. Sang pah lo in ah bang thu hong tung hiam cih leh, tua laitakin thumupa ci-in ah Khang Tangthu Masa a lian 21, tang 9 i sim ciangin, tua ciang Topa in David kiangah thu a gen dingin thumupa Gad thu pia in sawl hi ci. Tu laitakin ah kamsang i cih ahi a, tua hun in ah thumupa ci hi. Tua a sawl takte bang gensak hiam cih leh, David kiangah na teel ding thu thum om hi. Thu thum om hi. Tua thu thumte sung panin ah pel loin khat na teel kul hi ci. A hangin ah a cilphul huai lam, a lawp huai lam hi lo hi. A lungkim lohna, a hansuahna thu ahih manin ah, tua thu thumte lakah khat na teel ding a, teel loh phamawh hi mawk hi. Khatna bang hiam cih leh, kialpi kum 3 sung na gamah tung ding. Israel kialpi kum 3 thuak ngiat ding. Khatna. Nihna, galpi mai-ah kha 3 sung tai ding. Galpi mai-ah kha 3 sung tai ding. Thumna, gam sungah pulhnatna Topa hehna namsau. Hih thum sungah khat teel in ci. David in a teel ding thei lo. A teel zawk ding zong om tuan lo. Kialpi kum 3 zong lawphuai tuan lo. Gal do ding a, gal lel ding a, gal mai-ah kha 3 sung tai citak tai ding zong lawphuai tuan lo. Topa hehna namsau zong lawphuai tuan lo. Khauh mahmah hi. Tua ciangin ah a teel zawk ding thei lo ahih ciangin, a hiang Topa in a ciamsa khat tungsak hi. Khat tungsak. Bang hong tungsak hiam cih leh, Khang Tangthu Masa lian 21, 14 ah, ni khat thu in pulhnatna a hehna namsau tungsak in ah, Israel mite 70,000 hong vatlum hi. Ni khat thu bekbek in ah Topa hehna namsau hong tun tak ciang 70,000 hong puk in ah hong si uh hi. Tua bang hong sih tak ciangin ah David pen om thei lo in ah, khasia mahmah in ah, khial mahmah hi. Kei hih zah a ka khelh hang Topa aw, bang hangin ka mipih Israel-te tungah hih bang gimna tungsak na hi hiam? Dawkkhe kik inla, khe kik inla, amau thuak tang ding teng kei tungah hong tungsak in ci-in ah nakpi takin ah kiko in thu ngen hi. Tua bangin ah thu nget tak ciangin ah bang thu hong tung hiam cih leh, ahi hangin Topa in mu a, Topa kisik in ci. A susia ding vantungmi kiangah, pha zo hi, pha zo hi, khawl ta in. Praise the Lord. Lungduai mahmah, lungnem mahmah Pasian i nei a, a hangin ah a heh vanglak ciang a mawkmawk ah a dok kik lo. A ciamsa phulak ding khat peuhpeuh a kam in a kek khit nak leh a dok kik mawkmawk lo. A hiang dok kik hun pen tung veve. Tuni-in ah David i khelhna bang ahi a, angkawm hi lopi, mi pangsak pangkhang a lem hi lopi, khutsau bansau guta sakvak hi lo hi. Israel mi phazah sim ding, mal bangzah pha, teitawi thei ding, galdo thei ding, tua tel nuam a, a galkap bupa a sawl pen Topa a heh ahi ve. Kulsa lo aman, kisamsa lo, tangko kulsa lo. tangko kulsa om khinkhian lel le deih mawk hi. Tuni-in ah kei a kipanin i hihna khat peuhpeuh mi hong theih ding khawng lawp a kul ahi kei a, Topa hong theih thupi hi zaw. Halleluiah. Halleluiah. Na tutkhawl munah, na hihna khempeuh ah lim le vang nei dingin na nuntakna Topa in thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh Topa pahtawi dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni thugen pen a thugil lamah lut i hih manin ah hoihtakin ah ngaikhawm ding hi hang. Topa hong kisik ta. Pha zo hi, tua vantungmi kiangah khawl ta in pha zo hi ci. Ahi hang pha zo hi cih khitteh 70,000 puk khin. Tuate hing kik tuan lo, si khin ta, mual liam khin. Na mahmah hi. Topa thu kal khat fawl leng, a diakin i gamah mi masate in kha nasep khat peuhpeuh om leh a zehphi om hamtang in ah, tua kizehphi leh a patna pan a kipan kik hi in ah, baih vet lo. Gim cihtak kigim hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa kisikin a khelhna maisakin a mawhna a maisak khit hangin ah 70,000te hing kik nawn lo. Tua ciangin ah Jebus mi Ornan an cilna gei-ah vantungmi a din laitakin Topa in, "Pha zo hi, pha zo hi, khawl ta in," ci-in ah thu pia hi. Tua bang dan a vantungmi Ornan kiangah thu a piak tak ciangin tua vantungmi in a namsau a pai-ah hong siat hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuni-in ah nakpi takin ah, nakpi, thatang pen thatang tawh i dinteh kha ding a, pilna pen pilna tawh i dinteh kha ding a, ahi zong Topa in ah a thu manga nuai lut a, tem pen, namsau pen a pai-a thun kik pen Topa deihna hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni-in ah ka lungsim hih thu ah nakpi takin ah hong giak mahmah hi. Vantungmi in a namsau a pai sungah siat kik hi ci. Khang Tangthu Masa a lian 21 a neu 27 ah. Tua hi kei leh 70,000 bangzah a kinaupuakin honpi khat si lai ding hi. Tua bang danin ah tuni-in ah i Pasian thu a kalsuan ahi a, tuni-in ah ka gennop thu ah kha mite biakpiakna i lui ciangin David in ah a teel ding thei lo hi nam thum sungah kialpi kum 3, galpi mai-ah kha 3 tai citak tai ding. Topa a teel ding thei lo ahi. A phut ding pel lo khat ahi lo phamawh. Tua mah tuni nakpi takin ah i heknate, i tatnate, i sul i mate, mite in ah i Lai Siangtho bang ci, sawltak Paul in a tai kawmah a sim theih laimal na suak un ci. Tua mah tuni in ah limpha i suah ding haksa citak haksa in ah, tapidawte limpha gen lo, innkuanpihte limpha ding zong baih lo hi ei. Sia Khup in gen zel ei. Zingthawh man lo khat innkuan sungah om le zong kuang le keu gindar hong man lo thei ei. Palok lok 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 ci-in ah sabuai nuai khawng ku veva thei ei maw. Tutpha nuai khawng ah veital gawp thei hi ven. Khat i bekbek i thawh dan, zingthawh man lo bek zong tuni in ah innkuan sungah zong limpha suah ding a baih lo ahi. Tuni in ah leitung vannuai-ah limpha a suak zo etteh ding khat zong a cing zo a om kei a, a hangin a cing zo pen a om kei a, a hangin nang le kei in gumpa hong honkhia pa na Jesu Pasian ahi hi. Tua Topa minthanna tang ta hen. A hoih Topa minthanna thupina ngah ngiat ta hen. Khatvei khutbetna tawh Topa phatkhawm kik dih ni. Halleluiah. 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 Roma a lian 12 a neu 1. Pasian in tamveipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkimna le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin na kipiakna dingin ka hong thum hi. Tua pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Tua bang kipiakna pen Pasian biakna man taktak hi. Hingtang hong kal hi. Sih khit nung zaw gam nuamah tung hi i ci a, i ki-awi a, i kinem a, tha i kipia. Ahi zongin a thupi penpen in hin lai nuntak hun sung hi. Amen. Kei ka sih khit takteh pulpit luah thei nawn lo ding. Sumpi pan chairman tu ding hong sem. A sih khit nungah ko gel kituai kha nawn lo ding. Vangam ah bel kituai mah ve. Zi le ta om nawn lo. Lawmta bang kikhawl ta ding. Zi le ta om kei le khiatna om dia ci zong om veve maw. Bang thei hi ta le. Zi le ta lunggulh nawn lo zah dong a, lawmta bang kikholhna mun lawm mahmahna tawh a misuante hi vang aw. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah Topa lungkim nading le ama nasep nading no mahmah a hingtangin, hingtang a kipiakna ang kal. Tang nih simsuak leng, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un ci. Tua ahih manin tuni-in ah dante a nengnengte kawmkal ah tuni-in tua thangdai ah awk lo a i kalsuan theih nadingin ah Topa zia le tong a ciah kik ding hi hang. Halleluiah. Topa thusung nopsakna vanglian Topa in hong ciahpih kim ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tun nakpi takin ah ka lungsim ah hih thute hong lian mahmah, hong lian mahmah hi. Khat pai lai dih hiang. Sawltak a lian 5 tang 1 i sim ciangin ah, Ananias a kici pasal khat le a zi Sapphira a kici om in ah, a zi tawh thukim in ah lo hong zuak in ah, a neihsa hong zuak ci ni. A neihsa hong zuak in ah, ahih tak ciangin ah a zi tawh hong kithutuak mahmah hi. A nupa un hong thukim mahmah hi. Tua bang thukim tak ciangin ah, Sawltak a lian 5 a neu 2 ah, ahi zongin a zi tawh thukimin a sumte pawlkhat sawltakte kiangah paipih uh hi. Thumna simsuak leng, Peter in, Ananias aw, bang hangin Satan thu in gamta a, na lo zuak man sumte pawlkhat kem simin Kha Siangtho khem na hi uh hiam? Tua lo na zuak ma-in nang a hi a, na zuak khit ciangin zong a sumte nang a mah hi. Tua hi napi-in bang hangin tua bang gamtat ding ngaihsun peuhmah na hi hiam? Mite a khem hi loin Pasian a khem na hi hi. Mite khem zo mahmah hi lel hiang e, mihing in maw. Innkuanpihte, i zite zong kikhem zo mahmah lel hi. I zite zong kikhem zo mah. Khem lam tawh kipan ni ci leng, amau zong khem, hong khem zawh mah la kitenpih hin maw. Zawlthu khawng, zuau bulom tengteng a taksuak hi lel e maw. Gen taktak leng, zuau bulom tengteng kigawm tuan taksuaksakin a kiteng gega hi veng aw. Ahi zong tua lam thuk lut kei dih ni. Senneu tung pan vang kong ngaih ci maw, bawk in a senneu lam kong kitheihpih vet lo mate, a picin khit takte kithei pan. Singgah bang le nek phat tai cih ciangah e kithei pan e. A nu kepna, a pa kepna in a phawk khai lo veng. Kipum khemkhem e, amau zong khitui luang liangah ngum zaw lai mah tawh. I zawl thu vai pen vai sa mahmah hi. Tua mah tuni-in ah amau kithutuak lua. Sawltakte kiangah a sum uh hong paipih ang pawlkhat im, pawlkhat selsiah sim, kem sim khinkhian uh. Tua bang ahih tak ciangin ah Peter in ah, mihing khem na kisak vua leh mihing a khem hi lo na hi uh aw, Pasian a khem na hi uh hi ci. Nak lauhuai mahmah hi. Tuni-in ah sawm ah khat piakna pen i theihsa hi. Vantung kong honna hi. A honna mawkmawk hi loin a na hoihkholhna tawhtang honna hi. Malakhi a lian 3 neu 10 ah, hong kisin un. Vantung kongkhakte note ading kong hon ding hi. Ka na hoihkholhna ci ngiat hi. Halleluiah. Tua hi ciang lauhuai mahmah, a man lo a hong paipih ta, a man lo a biakpiakna hong pia hi mawk. Tua takte bang thu om hiam cih leh, Ananias in hih thu a zak phetin thakhatin si-in puksuk pah hi. Hih thu a za mi khempeuh lah hi. Hih lamdang a sa mahmah uh hi. Tua ciang tangvalte hong pai-in puan tawh a lu tun uh a, puakhia-in a vui uh hi. Sawltak lian 5:7 simsuak ni. Tua khit nai 3 pawl a ciang bangmah thei lo. A pasal a puk a sih zong thei lo. A zi nai 3 khit takteh ong tung. Nai 3 pawlah ong tung. Ong tun tak ciangin Peter in tua nu kiangah, na pasal tawh na lo zuak man uh sum pen a vekpi in hih zah mah ahi hiam? Hong gen in. Thupiang thei lo mawk ahih cianga tua zah mah hi ci. Dawng lian. Tua zah mah hi ci a dawn tak ciangin ah, bang dingin na nupa un Pasian ze-et dingin thukim na hi uh hiam? En in, na pasal a vuite kongkhak gei-ah om lai hi. Nang zong hong puakhia ding hi. Tua a cih phet leh Peter khephungah puksukin ah hong si hi. Guai, a gu khauh mahmah hi. Khauh cihtak khauh hi. Tua mah tuni-in ah taksa i pumpi biakinn ah i kikhop, biakinn i tun zawh nuam lua. Ahi hang tua bek hi lo-in ah, anpal khaigahte, citpiakna nipi sumpite, sawma khatte tawh mantakin khatvei Topa saulim zuan khawm kik dingin ah Jesu min tawh tha i kipia hi. Halleluiah! Na man hi, na man kei hi cih kong gen kei. A tawm a tam ci lo-in ah, a genna bang ci, Malakhi sungah kimtakin ci. Halleluiah! Na muh zahzah a tawm le a tam a man kal lo-in ah kimtakin hong paipih in ci. Kimtakin biakpiakna i neihsate zong biakinn sungah sungtang khawmsak ni. Biakinn sungah sungtang khawm tanpih ni. Zong tuni-in ah i siamnate gawm in ah sukkhawm in ah biakpiakna i luisate nakpi takin ah Topa'n thupha hong pia hen la hong kipsak ta hen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah tha ngah ing. Kei zong nai mu ka hi aw, ang lunghimawh kei bo. Hong lemlel in sei. Timote tungah Paul laikhak. Timote nihna a lian 2 a neu 9. Ama hangin a kingah lungdamna thu ka hilh manin gimna ka thuak a, mi that bangin sikkol hong kibulh hi. Pasian thu ahih leh sikkol kibulh thei lo hi. Amen. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A mi kibulh thei e. A mi kikhih thei e. I siate zong, i upate zong, nang zong, kei zong, a mi pen dai kikai thei e. Ahi hangah sawltak Paul in Timote a lai a khakna ah tha ngah luai maw? Ka tha ngah zan gen thei lo hi ing a, hih thu. Ama hangin a kingah lungdamna thu ci hi. Ama hangin a kingah lungdamna thu ka hilhna hangin mi that bangin ah sikkol hong kibulh a, Pasian thu ahih leh sikkol kibulh thei lo a cih pen khum ngaungau sa ing. Praise the Lord. I nasepna i veikeh takkeh ah hong lunghimawh tuamtuam om ding hi. Nung in ah state dang khat panin ah hong kiho in ah, hia nu zong ci-in ah ka lawmte kiang ah gen in ah, a kikhopkhop hangin ah sawma khat pia ngei kei cih dan ah na gen dan ahi ve. Tua pen amah lungkim vet lo, khatvei ning hopih in ah, ka thuk diam, ka dawng ding hiam sia ci. Thupha na pia sin aw, thu na ngetsak sin aw, tua hi leh nang met zaw ve ni tawh ci kai ve. Heh, cihtak ka heh uh ci. Heh. En, UPC ah om in ah, a kikhopkhop hang sawma khat pia ngei kei hong ci hi in ah, tua pen na kha sa mahmah ci e. A min bel gen dah ni in ah. Tuni in ah i ngah lungdamna thukhung i cihcih, Pasian khat thu, Pentecost ah hong kibuak Kha Siangtho lamlahna thugilte, mawhmaina dingah Jesu min puan bangah sila Jesu min a tuiphumnate, Sikkol kibulh thei lo ci vaw. Halleluiah! Sikkol a kibulh thei lo Pasian thu nang sungah zual ngiat ta hen. Khut beng ni ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah i thupi pen a lian mahmah hehpihna hi. Deni Sia Khup in tentan hong pia hi, hehpihna bei nai lo hi. Hehpihna hun om lai hi. Tua ahih manin tuni-in ah hehpihna thupi mahmah hi. Nupa zong kihehpihna om kei leh, kitheihsiamna om kei leh, kituan gawp nuam zel hi khat veivei maw. Khat veivei. Nupa khawng zong revival lo khetbukpi suak thei maw. Tua ahih manin tuni-in ah kitheihsiamna a thupi mahmah hi. Sia Kam Kap in a gen zel ka phawk. Na mel hoih kei hong kicih bek zong revival ke kei ci e maw. Na mel hoih lo hi hong kicih pen revival lo hi ci e. Tua ciangah hoih hi teh i kicih khawng mah a kiza nuam e mihing pen maw. Tua ahih manin tuni-in ah i neih Pasian thugil lungdamna thu pen sikkol kibulh thei lo hi. Nakpi takin ah tha ngah ing. Peter masa 4:8. Itna in mawhna tampi khuhcip thei ahih manin lungsim kit ding na thupi ngaihsut pha pen un. Halleluiah. Tuni-in ah nakpi takin ah itna thupi mahmah in ah a kigen tangthu pen bang hiam cih leh itna mittaw hi ci. Mansa ing, itna pen a mittaw, a mittaw thei hi. A itna in zo ahih ciang tua a itnu a itpa a mawhna mu lo hi vaw. Tua hangah itna mittaw kici e. Tua ahih manin itna taktak om leh i mittaw hi. Halleluiah. Mawhna mu lo mawk hi. Praise the Lord. Mawhna mu lo Lord. Nang le kei bel Topa'n hong maisak ding zongzong mai e maw. Hih nu bang a hiam ka maisak ding, hih pa a bang hiam ka maisak ding ci-a hong zongzong. Nang le kei vanglian Jesu a neite hi hang. Praise the Lord. Nakpi takin ah tha ngah ing. Hebru 13:7. Note tungah Pasian thu a hong gen nidanga na makai masate uh phawk un. Note nuntakna le a sihna ziate uh ngaihsun unla, amaute upna bang na neih theih nadingun nidanga na mi masate uh phawk un ci. Halleluiah. Siang gen leng tun i mi masa bang pen ei sungah Sia Michael hi cin gen leng kikhial lo ding hi. Mi masa khawng zaknop kisa in ah, no pitek putek ci leng kiza nuam lo leuleu e maw. Mi masa cih khawng khum kisa e. Cih danin bangteng hi ta leh tuni-in ah hih lai-ah note tungah Pasian thu a hong gen nidanga na makai masate uh phawk un. Amaute nuntakna le a sihna ziate uh ngaihsun unla, amaute upna bang na neihna dingun hanciam un. Vanglian Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah tha ngah ing ei. Late 19:8. Topa thuhilhte maan a lungsim nuamsak hi. Topa thupiakna sianga mitte vaksak hi. Topa thu mah i bulphuh tenten kei leh i leitung mit hak le maw, siang zo lo den kei hi. Tua ahih manin ah i Pasian zia kha mit mah a hah den a kul hi ci-in ah i gen nuam. Late 20:7 ah, pawlkhat in a lengte kihihsakpih a, pawlkhat in sakolte kihihsakpih hi. Ahi hang eite in i Topa Pasian min i kihihsakpih hi. Praise the Lord. I neihsa i selh ding om lo hi. I suan ding khat zong om lo hi. Ko bang tun siate bang gen leng, vai khat neih teh kua mawtaw zang ding ko kikum pahpah e. Mawtaw hoih lua nei om lo ka vek vua. Puak thepthep vive hi ciang a. Mawtaw khua zang ding hong ci pahpah e maw. A sep theih ding lah kidei cianga kawm giapgiap zong lah theih ding lah kidei cianga, ei zong ngaihsun e. Tetta thei thei ding kidei in. Tuninah nakpi takinah ka lungsim ah bang om hiam cihleh, kisak theihpih ding om lo lua e maw leitung thu ah. A hanginah eite le i Pasian thu ahi, i neih Jesu ahi i kisak theihpih ding. Halleluiah. Mite in a lengte uh kisak theihpih ding, a salkolte uh kisak theihpih ding hi ci. Ahi hanginah en tuate nei lo i hih maninah i neih Jesu bek hi cinah pulak kik nuam hang. Thuhilhkikna 28 tang 12. Note leitang tungah ama hunin guah a zusak ding le na nasepna khempeuh ah thupha a pia dingin Topa in a na hoihkholna vantung note hong hon ding hi. Topa in a na hoihkholna, dena i gengen, a na hoihkholna vantung hon ding ci. Phalbi guah, khuakhal guah, tuk guah a huninah hong zusak ding ci. Praise the Lord. Tua ahih manin tuninah i Pasian thu a gil mahmah hi cinah i gen nuam hi. Late 21 tang 6 ah, nangmah in a tawntungin thupha ngah pen dingin amah na bawl a, nangma ompihna hangin lungdamna tawh amah na kipaksak hi. I Pasian thu hang beka a lam zo hi veng aw. I Pasian thu hanga khuangpi a kitum zo bek hi vaw. I neihsate hang hi lo hi. I neih i lam i muanna hang hi lo hi. I Pasian thu thukhung gil lua ahih maninah tua hanga phatna la awi-a eite limlam tualah lamnak sungah eite a sungtang khawm hi zaw hang. Praise the Lord. Halleluiah. Nakpi tak ka lungsim ah hih thute hong lian mahmah hi. Late 37 tang 25 ah, thuman mi a kinusiacip hitaleh, a tate ngettawma a kivak hitaleh, ka neu lai-a kipan tu-a ka teek dongin ka mu ngei nai kei hi. I Pasian thu a thuk lut tektek lehang, lamgei lampam khawngah nektawm zonga tavai lo ding cih pen i Pasian thu in gen khin zo hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai-ah bang ci, thuman mi a kinusiacip, a tate ngettawma a kivak, ka neu lai-a kipan tu-a ka teek dongin ka mu ngei nai kei hi ci. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni i thupi pen a lian mahmah hehpihna hi. A lian mahmah hehpihna ngah lai hi hang. Kum 3 kialpi tawh kipelh inah, kha 3 galmai a tai ding tawh kipelh inah, Topa hehna namsau tawh a kipelh dinginah i vekpi kim tungah Topa thupha vandaitui hong tung henla, i genna khempeuh Jesu Pasian in sathau hong nilhsak thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in dingkhawm dih ni. Tuninah deihtakin thu ngen dih ni. Topa hehna tawh i kipelh nading, Topa dingin kei bang thu ka ngetteh, Topa tawlkhat na hehna hai hi. Leitung bel tul lua mahmah ta ahih cianga thu i zak khempeuh lah lungnop nading om vet lo cianginah, tuninah na hehna hai tawmvei hong buak nai kenla, Topa aw, bangtan hiam aw khat leitunga dinginah ka nuntakna hong bitsak lai in cinah nakpitak thu ngen dih hiang. Hezekiah pen a cihna inah Isaiah Topan sawl inah, thu deihtaka a nget tak ciang Topan mu a, a nuntakna kum 15 khangkhan mawk hi. Tua khangkhanna thupha ngenkhawm dih ni. Praise the Lord. I vekpi inah kiko inah thu ngen inah a tawpna amen cih thei dingin a kenkhup ding hi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, ka Pa nangmah na hoih, Topa nangmah na lian hi. A phattak ka Pasian, a biaktak ka Pasian nangmah na hi. I tawp lo hi Topa aw, nang kong liansak uh hi. Hallelujah. Amen, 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 amen. I will long for life, we can long my love. Zion, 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 amen, amen. Hey, ha khut pa in por pian li sai. And the Lord will come so ha la pa kan sa hai ko long lai sai. Hei ha, tunin halleluiah. Na mi siangthote Topa nangmah na it a, oh, tunin a halleluiah na it luatna hangin, oh, na thuhilh zel a, oh, na tawsat zel a, oh, David kumpipa le Topa a lawmte Israel mipite Topa na tawsat zel a, oh, kum 3 sung kialpi galpi mai-ah kha 3 sung tai ding le, oh, Topa hehna namsau pulnatna, oh, hih thum sungah, oh, pel lo na tel kul hi ci-in a hopih laitakin a tawpna Topa nangman a thumna taunate Topa na dawng a, Topa na hehpih a. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, Topa hehna namsau a dok vantung mipa, oh, thu na pia a, oh, a namsau a temte a pai a siat kik in ah nangman Topa, oh, halleluiah, a tauna na dawng hi. Oh, David kumpi dawngpa, a tauna dawngpa ka Pasian, na tate heng hehpih inla Topa hong dawng in. Hei ro, bi kan zai long ma lai, el zai loi lai. Ai belong fa pin sen mil long mama. Chit chil liwin kin phuri kin sai on Zion, amen. Hei ha, halleluiah, amen, halleluiah. A honkhia zo lo Topa nang na zawngkhal kei a, te taunate za lo ding na bil ngawng lo hi. Topa hong hehpih in maw Topa, halleluiah. A kilawm zah in Topa phatna kong pia zo kei uh. A kilawm zah in zong Topa thu kong ngen zo kei uh. A kilawm zah in zong Topa lungdam kong ko zo kei uh. Cinglo Topa na nasemte ka hi uh a, cinglo nasemte Topa tunin hei ha, bikin li bikin long ma ma ma. I thil liu mai ro sai long ma lai ai long ai lo ai lo. A blow by from Allah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hei ha, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Kei na tapa leikhal ka hi mai a, oh, ko teng khempeuh leivui nong bawl leikhal ka hi mai uh hi. Ka nuntakna Topa nang a hi a, oh, nangman Topa ka diksuk ka diktohte Topa nong kop hi a, oh, mitsin kal khat nangawn zong Topa, oh, huihte Topa hong kawm lo hi lecin ka nuntakna leivui nong bawl leivui mah ciah kik in ka nuntakna leivui mai ding ka hi uh hi. Tua ahih man Topa nong kepna hi ei, Topa lungdam ung. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Biakinn hong tung zo lo Topa, damlo natna tuamtuam, lungsim gimgen theihna nei mite tungah Topa lungsim tawldamna, lungsim nosuahna, taksa damlote taksa damna, kha zawngkhal kha cina mite tungah kha cidamna thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih lai mun pan thu ngensa thupha ka pia uh hi. Oh, halleluiah. Na thusung nopsakna mahmah kisam uh ei Topa. Leitung in ah tulkuan hi a, leitung in ah, oh, tuni in ah, oh, hun nunung hi ta ahih manin, oh, halleluiah, nangma thu mah Topa, halleluiah, amen, hong masak a, nangma thu mah lianbel a koih a, nangmah Topa khanna hong koih zo den dingin, oh, na tate tungah Topa revival, oh, khanlawhna thak Topa hong tungsak ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Dena ka zak Topa VBS kha Sunday school te ahi zongin ah, khangnote camp vai ahi zongin, oh, Topa mission te cialpi vai Topa, oh, association Topa program gelna om khempeuhte zong Topa, a takin Topa lawhcinna, tangtunna Topa hong piaksak ta in. Speaker dingte le Topa thungai ding le Topa tentantu, tentantan na tanote zongah Topa, na thu ah Topa, halleluiah, amen, thuk lut a, zung thuk kha a, oh, nangma thu Topa an duh tui duh a duh ngiat dingin nangman Topa thupha hong piaksak lai ta in. Ka nuam uh hi Topa, halleluiah. Oh, nangma hehpihna a lian mahmah, a lian mahmah hehpihna nuai-ah kote Topa sungtang khawm thei lai ka hih man Topa ka nuam uh hi. Halleluiah, Topa lungdam ing, nong itna hi ei. Halleluiah, nong hehpihna hi. Halleluiah, halleluiah, amen, amen. Ei long ma sai long ma lai long va. Vil ken da long kam thai long sai ro. Hi ken thai mong long solo. Halleluiah, amen, amen, amen. Topa, nangma nong ompihna kihel kei leh gilvah laivah nadingah ka nek uh zong gu suak thei a, ka dangtak mahmah laitak un Topa ka duh mahmah tuisik malkhat nangawn zong na thupha om kei leh gu suak thei. Topa, nangma nong kepna hang hi Topa. Tunin Topa aw, halleluiah. Ka nekna ka dawnnate uh Topa, aw, ka hawhna ka ciahnate uh ah, khuavak nuai-ah, khuazing nuai-ah, nangma nong kepna hang hi zaw, nangma kepna hang hi zaw. Halleluiah, halleluiah, amen, amen, amen. Hoi ha, phatna pia nuam mah te le phatna pia thei lo. Aw Topa, khetawng khuttawng mi tampi tak om a, a khutte beng nuam mah te le a beng thei lo khuttawng tampi tak om a. Aw, a kam tawh phat nuam pah ta leh Topa a dang aw, a pau thei lo mi tampi tak om hi. Tuate lakah nang le kei Topa nong kihelsak lo i hampha hi. U le nau aw, halleluiah, halleluiah, amen, amen, amen. I will long for Zion. Halleluiah, amen. Na gam nuam kong tun ni dong Topa. Kote sepkhopna Topa, lawp mah Topa, na tate Topa nangman hong makaih den inla, sepkhopna nuamsa in, bawlkhopna nuamsa in, nekkhop dawnkhopnate nuamsa in, phatkhopna luankhopnate ah Topa cimtak ngei lo a, na khuamual na gam nuam Topa kong sungtan khop ni dongin, aw nangma kiang pan itna kipnate Topa nangman, aw kote kiang pan Topa lakhia lo in Topa hong kipsak ngiat ta in. Halleluiah! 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 Leipi vanpi a bawl vanglian Jesu Pasian kiang pana hong pai, hih lai munah biakpiakna i piak upna kibatpihte le leikiu ah upna kibatpihte tungah a thusung nopsaknate le ama thusung hoihnate tawh tuni-in nang le kei tungah i biak Pasian Jesu a minin hong kipin hong om den ta hen. Amen.